rambut udah merah, gaya udah skena banget, tapi namanya si Yellow. Iya, saya juga heran kenapa mama saya kasih nama itu. Itu suara asli lu? Asli. Bila jangan begitu. Baru kali ini gue lihat orang yang ngomong falas semua suaranya. Saran gue lu latihan vokal sana biar suaranya nggak falas ya. Maaf ya Yellow, dia anaknya emang suka roasting gak jelas, balik aja. Bella tinggal di mana? Di ini, di Gang Patrick. Oh, gang yang isinya itu orang kampung semua. Ini mampus tidak halus kali